I'm your fan from Russia. Please write something on my Steam comments. No homo. Motherfucker. But he gave me Chroma 2Ks, so I happy. Corona, please. Oh, shit, why am I moist? It is making me moist. Thank you, Mouse. Thank you, memes, man. Oh, kniv! Kniv! I spelet! I spelet! Ge mig nu bro! Ge mig nu bro! Oh! Oh! Morbid Fiend! Morbid Fiend! Ice! Ice! Ice and fire! Morbid Fiend! Ice and fire! Morbid Fiend! Morbid Fiend! Ice and fire! Morbid Fiend! Det är värt så jävla mycket! Oh my fucking... Morbid Fiend! Morbid Fiend! Ice and fire! Ice and fire! Morbid Fiend! Factory new! It's the best pattern you can get. Holy fuck, hon den är också. Det är... Oh my god. Den är fucking snygg, måste jag säga. Oh my god. Den är lite gul och ful. Oh, det är bästa pattern. I show you. Oh my god. Oh. Jag kollar på din kniv just nu. I show you on camera now, my hand, man. Can you see? I'm really dead! Oh my god!